Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan mengukuhkan Dewan Pengurus Wilayah Perkumpulan Penyuluh Pertanian Swadaya Indonesia atau P3SI Kalimantan Selatan periode 2024 sampai dengan 2029 wan melaksanakan bimbingan teknis kepada penyuluh pertanian swadaya tingkat kabupaten kota se-Kalimantan Selatan di ruang Convention Hall Hotel Banjarmasin Internasional, tengah hari Selasa, 5 Maret 2024. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan mengukuhkan Dewan Pengurus Wilayah Perkumpulan Penyuluh Pertanian Swadaya Indonesia atau P3SI Kalimantan Selatan periode 2024-2029. Selain melakukan prosesi pengukuhan kepengurusan nang baru, sekaligus pula melaksanakan bimbingan teknis kepada penyuluh pertanian swadaya tingkat kabupaten kota se-Kalimantan Selatan di ruang Convention Hall Hotel Banjarmasin Internasional, Jalan Ahmad Yani, Palima, Banjarmasin, tengah hari Selasa, 5 Maret 2024. Akan selalu taat dalam mengamalkan dan mempertahankan Pancasila sebagai dasar negara. Akan berusaha dengan sebaik-baiknya melaksanakan dan menjalankan tugas secara optimal, penuh tanggung jawab, dan dengan penuh dedikasi, kemampuan, dan kemauan untuk mengabdikan diri dan berjuang dalam kepengurusan demi memajukan pertanian dan ketahanan pangan di Provinsi Kalimantan Selatan. PLH Kepala Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan Imam Subarkah, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, sesuai dengan amanat dari pemerintah pusat, maka setiap daerah harus membentuk perkumpulan penyuluh pertanian swadaya. Tujuannya untuk menunjang kelompok kontak tani nelayan andalan atau KTNA di suatu daerah nang memiliki peran strategis dalam menunjang pembangunan pertanian, perikanan, wan kehutanan. Sekretaris DPKP Kalimantan Selatan ini pun menyatakan, tugas Perkumpulan Penyuluh Pertanian Swadaya Indonesia adalah membentuk program-program nang berkaitan langsung dalam perkembangan pertanian di banua Kalimantan Selatan. Benar, pada bahwa hari ini kita melaksanakan pertemuan terkait dengan kegiatan penyuluhan pertanian, dan pada saat yang sama kita ada kegiatan pengukuhan, ya. Tadi Dewan Pengurus Wilayah untuk Perkumpulan Penyuluh Pertanian Swadaya Indonesia untuk Kalimantan Selatan, periode masa jabatan 2024-2029. Jadi memang ini amanat dari pada saat kita kemarin melakukan, mengikuti Penas Tani di Sumatera Barat kalau tidak salah, diamanahkan bahwa KTNA itu, ya, salah satunya harus dibantu juga oleh para penyuluh swadaya, dan itu harus dihimpun dalam suatu wadah, ya. Dalam hal ini adalah Perkumpulan Penyuluh Swadaya Indonesia, gitu ya, P3SI singkatannya. Jadi memang ini kita fungsikan untuk wadah ini menjadi salah satu untuk menyusun program-program kegiatan, baik itu yang terkait langsung dengan pertanian maupun yang tidak langsung, yang pada intinya adalah penyuluh swadaya itu bisa diberdayakan, dioptimalkan di dalam kita membantu pembangunan pertanian di Kalimantan Selatan. Ketua DPW P3SI Kalimantan Selatan Umar Faisal memadahkan, kepengurusan Perkumpulan Penyuluh Pertanian Swadaya Indonesia setelah dilantik langsung akan menjalankan berbagai program nang telah direncanakan. Salah satunya merekrut petani-petani muda nang beumur di bawah 40 tahun untuk bersama-sama bersinergi dalam meningkatkan pelayanan baik bidang pangan maupun pertanian di kabupaten kota se-Kalimantan Selatan. Umar Faisal menyatakan, perekrutan petani-petani muda ini dilakukan lantaran banyaknya petani nang memasuki usia tuha, sehingga perlu adanya petani muda nang dapat membantu menjalankan pertahanan lumbung pangan di banua ini. Yang pastinya kita bekerja keras, saling dukung, saling bantu-membantu di dalam kepengurusan untuk memajukan pertanian, khususnya yang sekarang ini tergantung di bidang pangan. Jadi kami harus bersinergi, harus bergerak sama-sama di dalam pertanian untuk mendukung ketahanan pangan dunia. Sekarang ini kita kan merekrut petani-petani muda untuk mengganti petani-petani kita yang sudah senior. Jadi kami merekrut, rencana perekrutan petani-petani muda yang umurnya di bawah 40 tahun. Insya Allah ada dapat pembinaan. Biasanya ada itu bimtek-bimtek atau pelatihan-pelatihan. Jadi PPSI bisa jadi sebagai narasumber di dalamnya itu. Oke. Umar Faisal berharap segala program nang nantinya akan dijalankan Dewan Pengurus Wilayah Perkumpulan Penyuluh Pertanian Swadaya Indonesia Kalimantan Selatan bisa memberikan manfaat gasan warga di Kalimantan Selatan.